Põlva ja Valga haiglate sünnitusosakondade sulgemine on kohalikes kõvasti pahameelt tekitanud. Need inimesed, kes seda emotsionaalset sidet püüavad nüüd hoida, peavad aru saama tegelikult, et nendel läks hästi. Aga kui ei oleks läinud hästi näiteks, ma arvan, et siis nad ei mõtleks enam niimoodi. Kuidas see samm mõjutab sünnitusabi kvaliteeti ja millised on võimalikud lahendused, sellest räägib Aktuaalne Kaamera nädal juba pühapäeva õhtul kell 9.